Юнус. Юнус, хьалгӀовттабе, гаташ сразу хьалгӀовттал, хьалгӀовттал. ХьалгӀовттал шо. ХьатӀаэшка дола гаташ хьалгӀовттал сразу. Мадош. Ахьмад, баьларий? الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام. الله بسم الله الرحمن الرحيم. Веза волча Даьла духьа вай бусалба йиша хьава Даьлагара нийят долаш, шахӀадат доаладара, астагӀфируллахӀ мел гешт дехара, ла илахӀа иллаллахӀ яхаш Даьла хьехавара, пайхамара салават дехара, Къуръан аят дешара, дӀахо яьча Ӏамалах Дала вӀаштӀехьабенна мел, хьалха, саллаллахӀу таӀала ӀалайхӀи ва саллам, Даьлера салават-салам хилда Даьла Элча Мухьаммад пайхамара. ШоллагӀа Дала къайле цӀенйойла, Дала Ӏалама кийчвеш вай хьажий ма дий. Даьла Элчан вестас хьажий карван дунен чура ахарте дӀайолалуш вай бусалба йиша хьавайна да. Дала ший дукха везаш хьабиб да, саллаллахӀу таӀала ӀалайхӀи ва саллам, вайгара ийшар мотт а. Цунах сагӀа даь, совгӀат даь, Дала из мел Дала Ӏазабах йоле, Ӏазабах лакхваккха. Дала даржехь, мукъагӀа лакхваккха. Дала ший шортта хинна вола къахетам, Элчан шафаӀат, хьаж устаз, беркат, овлияий гӀо орца укхунга а, вайга а, вай байначарга а, бахьан умматага кхоачаш. Дала йода меттиг декъала вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ламаз марха дика яр вон. Чувена сага шуьца кхелаьцар, лоалахошта дика яр. КӀен-даьца барт йолаш, мутӀахьа йолаш яха яр, дукха дийна кхийбаьб оаш. Цхьа дезалхо харцахьа доацаш Далла духьал веза саг веза. Дала беркате йойла укхун. Амин. Дала ший духьа долда. Я хьава, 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 дезал, цхьан юрта, цхьан даьха, цхьан хьалхе нах да тхо. Укхун бар, бе, кучвар. Мухьаммад ма яхар, халкъа саг я тхо. Укхун хӀама нахаца Ӏимер бий, дика йолаш, ший маьрца дика йолаш, ший массо а гаргара нах дика йолаш, Дала марша долаш, тахан дика дезал кхебаьб, Мухьаммад ма яхар. Дунен тӀара йода, Дала гешт долда цунна. Цхьа мича, цу дика хинна, хинна. Дала гешт долда цунна. ЧӀоагӀа доккха хӀама да из бийна. Ховш ба цхьабола нах из хӀама. Дала гешт долда хьа, Дала къахетам болба хьа, бусалба наха юхе хоастам мегаргйолаш, гадахка мегаргдолаш, тешал де мегаргдолаш, марца тӀа а товш, Тахан ден хьатӀадийха. Дала гешт долда. Малхошкахьа, е он цӀена, ате даьвиша волва. Аз мехка бахар. ГӀалгӀай кхалсага язъяьлча дика оаш хьатӀаена доккха орц да, оаш хьатӀаена доккха гошал да. Дала дарба чом ба масал, чом ба хам ба. Даьла тӀа хилда шо. Дала раьза хилда шо. Уна жидин Дала, сиха жидин баьша, Даьла сийлахь, жидин хабар я. Амин. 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 Амин.